بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما وإيمانا يا رب العالمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي، وبعد. АллахӀ Деле доьху вай вайна пайденна дерг Ӏамадарий, вай Ӏаминчух вайна пайда барра. Кхуза догӀуш вай мел баьккхина болу ког АллахӀ Дала кханалерчу къематденахь диканаш уьш терзан тӀехь бойла, Дала Шен дуьхьа дойла вай хӀокху чохь гулдаларрий. Кху чохь вай гулдаларх тера кханалерчу къематденахь ялсаман, Фирдовс ялсаман чохь АллахӀ Дала гулдойла вай. ТӀаккха вай къамел дӀадоладалле, кхуно юкъахь тидо ца яйтархьама, вай дуьйцуш дерг АллахӀ Делан къамел дуй хиъна, АллахӀ Дала سبحانه وتعالى нагахь санна «يا أيها الذين آمنوا» аьлла вай кхайкхам бинехь, Ибн МасӀуда ма-аллара: «أرع لها سمعك», аьлла цо. Лерг дилле ладогӀалахь, аьлла. Вай лерг, дог диллина ладогӀа дезаш ду вай, Делан къамел долу дела вай дуьйцург. Дуьйцург мила вала а, дуьйцург АллахӀ Делан къамел ду. Суратул Кахф доьшуш хьадогӀуш ду вай, вай 20 аят дешна хӀокхунна. ХӀинца 21-гӀа аят тӀера дӀадоьшур ду вай кхидӀа, إن شاء الله تعالى. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها إذ يتنازعون بينهم أمرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم أعلم بهم قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا. سيقولون ثلاثة رابعهم كلبهم ويقولون خمسة سادسهم كلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا. ХӀокху шина аятан маьӀна дӀахьовсур ду вай, вайна хан тоахь, إن شاء الله. ТӀаьххьара вай дешна долу аят, уьш самабевллачул тӀаьхьа шайн хьал вовше дийца а дийцина, шайна юкъара цхьаъ ахча а эцна, тоьллачух, дикачух яа ма яа вайна аьлла, иза шахьаре, иза Мадинате цара вохуьйтина хилар, цу тӀехь дирзина дара вай къамел. وكذلك أعثرنا عليهم. أي أعثر, عثر бохург ду, царна тӀекхиийра уьш. Уьш ша бовзийтар, стенгахь бу хаийтар, церан хьал довзийтар бохург ду иза. АллахӀ Дала довзийтина ду церан хьал. ليعلموا أن وعد الله حق وأن الساعة لا ريب فيها. ХӀун бахьана ду церан хьал довзийтар, уьш тӀекхиабар? ХӀун хьал ду, хӀун хьал ду аьлча, и къийсалуш болуш болчу нахана хаийтархьама, цара къуьйсуш дерг хӀун ду? Къематде. Кханалерчу къематдийнахь АллахӀ Дала адам гӀаттор ду я гӀаттор дац бохуш къовсам хилла царна юкъахь. Иза бакъ дуй хаийтархьама. Бахьана, хьикмат, цаьрга хӀоккхул наб яйтаррий, иза набарх уьш юхане АллахӀ Дала самабахаррий, хьикмат и ду. ХӀокху аято билгал вайна доккхуш дерг. И нах, цу заманахь болуш болу и нах, цул тӀаьхьа 300 шо, وازدادوا تسعا, 309 шо ду-кх иза даьлларг. Цул тӀаьхьа самабевлла бу-кх уьш. Цу хенан чохь волуш волу паччахь бусулба хилла. Дуьххьала хӀорш бевдда болуш волу паччахь мушрик хилла ву. Цара цуьнан цӀе яьккхина Дакъянус аьлла. Делахь кхин цӀераш йийцина цуьнан. Цуьнан хӀуъа цӀе ялахь, цунах бевдда бахана бу аша, хӀинца самабевллачул тӀаьхьа волуш волу паччахь бусалба ву. И бусалба волуш волу иза паччахьий, Ибн Касири, кхедолу тафсирехь цара дуьйцург хӀун ду? И нах къийсаш делахь, кханалерчу къематдийнахь, и АллахӀ Дала адам деллачул тӀаьхьа, шен дегӀаца гӀаттор долуш ду, я дегӀ доцуш деа са ду, Далла хьалха дуьгар дерг бохуша, и къийсамаш хилла бу церан, цундела и цунах долуш долу хӀума билггал шайна хууш ца хилла царна иза. Иза паччахь ву цигахь волуш волу, и цо АллахӀ Деле дехха аьлла дуьйцу тафсирехь: «Я АллахӀ, иза цхьа билггал долуш долу хӀуманна тӀе нисве ахь ша», аьлла. ХӀара уьш самабевллачул тӀаьхьа базар вахана иза, иза базарахь хӀума оьцуш шен дӀакховдийна долу ахча 309 шо долуш ахча ду. ХӀинца лелаш дац и ахча. Хан яьлла цу юкъа. Цу тӀехь долуш долу сурт а цу хенахь хилуш волуш волу, и мушрик волуш волу паччахьан сурт ду. ТӀаккха и ахча гина, цуьнан балхах шек бевлла, церан хьал хезна бу и нах. Уьццал хен чохь цхьа кегий нах дӀабаханий, уьш дӀалевчаний, уьш шайн-шайн дин лардина бевдда баханий, и шайн дерриге хабар хезаш бу уьш. И ахча гучудаьлча царах шек бевлла, иза паччахьна тӀе вигна цара. И хьан араваьлла волу стаг, цара юкъара харжа а хаьржина вахийтинарг. Цхьаболчара цуьнан цӀе хьахайо, Ямлиха аьлла. Делахь а, вайна иза билггал дац. Аллаху аӀлам, Далла дика хаьа цуьнан цӀе. Ну, царах цхьаъ хилла-кх иза. Иза ворхӀанах цхьаъ хилла иза. Цуьнан и тӀевигчул тӀаьхьа, и цуьнан хьал АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, довзийтина ду, царна тӀаккха довзийтина ду иза хӀокхунгахула. Юханехьа уьш и накъост а эцна, и паччахь, кхин болу нах а, иза хьегӀане бахана уьш, вукхарна тӀе а кхаьчна уьш, вовшех гагийна, вистхилла, хаза а хетта царна, цул тӀаьхьа юханехьа чу баханчул тӀаьхьа АллахӀ Дала са хьаэцна, юхане баккъала а белла уьш. Баккъала а бала а белла, цул тӀаьхьа хилла ду долу, кхидӀа долуш долу къамел, шаьш хӀун дийр ду бохуш, кхидӀа хилла долу къамел. ХӀун къамел ду иза аьлча, «فقالوا ابنوا عليهم بنيانا», цхьаболчара, и меттиг цхьа гӀишло, цхьа меттиг, цхьа пен боьттина дӀакъовла еза, вукхара циге маьждиг дан деза бохуша, къийсамаш хилла-кх церан. Ай, «وكذلك أعثرنا عليهم ليعلموا أن وعد الله حق». Ай, АллахӀ Дала, субхьанаху ва таӀала, кханалерчу къематдийнахь адам гӀаттор хилар, бакъ хилар, и нах оккхал наб бейтина, уьш самабахар и тоьшалла ду шуна, «وأن الساعة لا ريب فيها», къематде догӀур хилар цхьа шеко яц шуна, «إذ يتنازعون بينهم أمرهم», хӀунда аьлча вовшех уьш къуьйсуш хилла дера. «فقالوا ابنوا عليهم بنيانا», тӀаккха цара массара бохург хӀун ду, гӀиш, пен ботта циге боху. «ربهم أعلم بهم». И «ربهم أعلم بهم» бохуш долу и къамел, цара шайна юкъахь дина долу, къийсалучара дина долу аьлла къамел ду иза, я АллахӀ Дала бохуш ду иза. Иштта аьллаш бу Ӏеламнаха, вуьшта аьллаш бу. Ай, «ربهم أعلم بهم» аьлча, и царах долуш долу хьал, цара и дуьйцуш долу хӀума, пен боттий, хӀун дай, иштта хир дай, вуьшта хир дай бохуш долу, цара къуьйсуш долу хӀума дуй, иза Далла дика хаьа шуна бохург ду иза. И цара шайна луъург дуьйцур ма ду, делахь цунах дерг Далла дика хаьа шуна, шуна ца хаьа хьуна аьлла, маьӀна дер дара цунах. Амма цара аьллехь а, ажа кхин маьӀна долу цунах. «ربهم أعلم بهم. قال الذين غلبوا على أمرهم». ХӀинца хӀокхахь буьйцурш муьлш бу аьлча, «الله غالب على أمره» аьлла ду Къуръан тӀехь. Гъалиб, шен болх чекхбоккхуш верг ву бохург ду иза. «الله غالب على أمره», АллахӀ Дала шен болх чекхбоккху. АллахӀ Дела цо къийсалур долуш дац. ХӀокхахь «غلبوا على أمرهم» аьлча, муьлш хила беза уьш? Ӏедалехь болуш болу, паччахьций болуш болу нах хила безаш бу уьш. ХӀунда аьлча цара бохург чекхдала деза. Цундела бохуш ду иза: «قال الذين غلبوا على أمرهم لنتخذن عليهم مسجدا». Иза меттигехь маьждиг дийр ду боху. Иза меттигехь маьждиг дийр ду бохуш долу хӀума хӀокхо хӀун гойту, иза АллахӀ Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, бусалба динехь дихкина хӀума ду иза. Мегар долуш хӀума дац иза. Делахь а иза насараши, эрмалоши, жуьгташи хилла долу Ӏадат ду иза. Цундела аьлла Делан Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам: «لعن الله اليهود والنصارى», аьлла. ЯхӀудаший, насарашна Делан неӀалт хилийла царна аьлла-кх цо, ай, Дала шен къинхетамех гена бохийла уьш, и шайн пайхамарший кешнаш тӀехь маьждигаш дора цара аьлла. ХӀокхахь и хьахийнехь а, и мега бохург дац иза. Делахь хӀун гойту цо, уьш церан суннатехь, церан шариӀатехь, царна Ӏадатехь лелош хилла хӀума хилар гойту цо иза. Делахь иза вайна мега бохург дац иза. «سيقولون ثلاثة رابعهم». Цул тӀаьхьа уьш мел вара те? Къийсамаш, хӀара хьаьнца болуш бу, хӀара пайхамаре, Ӏалайхиссалату вассалам, хаттарш дохуш тӀебаьхкинчарна, эрмалош, жуьгтий юкъахь болуш болу къийсам бу хӀара, насараш болуш болу къийсам бу хӀара. Хьа, «سيقولون», керста нах бохуш ду хӀара, «ثلاثة رابعهم كلبهم», кхоъ вара уьш бах цара. ДоьалгӀаниг жӀаьла долуш. Ай, цу чохь хилларг кхоъ вара, доьалгӀаниг жӀаьла долуш бах. «ويقولون خمسة سادسهم كلبهم», аьлла кхечара. ХӀан-хӀа, пхиъ вара уьш, ялхолгӀаниг жӀаьла долуш аьлла. Цул тӀаьхьа боху: «رجما بالغيب». Ай, цара и дуьйцуш долу хӀума царна Ӏилман тӀе а тевжина аьлла дац цара, билггал хӀума хууш бохуш дац цара иза, шайна къайлаха долуш долу хӀума шайна ца хуург дуьйцуш бу уьш бохург ду иза. ГӀайб хӀун ду? АллахӀан Далла гергахь гӀайб да дац. ХӀунда аьлча АллахӀ дера массо а ма хууш ма ву. ГӀайб къайлаха хӀума ду иза, вайна гергахь дерг ду, вайна ца хууш дерг ду иза. Иза гӀайб бохуш долу къамел, вай жимма къамел дахда дезаш аят ду иза, делахь тахана хан тоьар йолуш къамел дац, хан аят дац иза. «ويقولون سبعة وثامنهم كلبهم». ВорхӀ вара уьш боху бархӀолгӀаниг жӀаьла долуш. Цундела дукха болчу Ӏеламнаха, муфассирунаша, хӀокхахь уьш хилларг ворхӀ ву бах, бархӀолгӀаниг жӀаьла долуш. ХӀунда аьлча цул тӀаьхьа «رجما بالغيب» аьлла доцу дера. Ицца тӀехь къамел АллахӀ Дала сацийна дера. И цхьа маьӀна ду. ШолгӀа, масалан, «جاءني رجل ومعه آخر» аьлча, вай Ӏарбий маттахь, цхьа стаг веара, цуьнца цхьаьна кхин цхьаъ аьлча, и хьан веана волу стаг билггал веана ма вай, цул тӀаьхьа веанарг цуьнца веана ву-кх. ХӀокхахь вав бохуш долу, иза вав хьарк дуй иза, «وثامنهم كلبهم» аьлла, и ворхӀ билггал вина, юха цул тӀаьхьа ворхӀолгӀаниг и жӀаьла дара аьлча, цу тӀехь АллахӀ Дала кхин хьахийна боцу дера, и ворхӀ хилла аьлла, дукха болу муфассирунаша аьлла иза. «قل ربي أعلم بعدتهم ما يعلمهم إلا قليل» аьлча, цундела Ибн Ӏаббаса, и кӀезиг болчарах ша ву-кх аьлла цо. КӀезиг болчарна бен ца хаьа хьуна аьлча, ша ву хьуна царах аьлла цо. ХӀунда аьлча АллахӀ Дала цигахь сацийна дера, и ворхӀ ву аьлла Ибн Ӏаббас. Ибн Ӏаббас пайхамаран сахьаби ву, пайхамаран девешин кӀант ву иза. «فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا ولا تستفت فيهم منهم أحدا». «فلا تمار فيهم», церан хьокъехь, и эрмалошца, жуьгтий, эрмалой, христианаш буй цаьрца, билггал долуш долу хӀуманна хьайгахь нагахь санна билггал долуш Ӏилма дацахь, къийса ма ло бохург ду иза. ХӀокхо хӀун гойту вайна? Билггал вайна хууш доцуш долу хӀуманна тӀехь вай къийсадала ца дезар гойту хӀокхо. Вай даимана къийсало хууш хӀума доцуш, тӀетовжа хӀума доцуш, къийсало вай. Къийса ма ло боху цо, АллахӀ Дала. «فلا تمار فيهم إلا مراء ظاهرا» аьлча, и захир бохург билггал долуш долу хӀума. «ولا تستفت فيهم منهم أحدا». «تستفت» бохург цаьргара фатва ма деха, цаьргара бакъо ма еха. ЦӀа а боху цо, цаьргара цхьаьнггера. ХӀокхо кхин хӀун гойту вайна? Ахь нагахь санна динехь цхьа хӀума хоттуш валахь, иза хьаьнга-хьаьнге хатта дезаш ца хилар гойту хӀокхо вайна. И хьуна жоп дала хьакъ долуш, хьуна жоп дала ахӀал верг вуй, фатва дала бакъо ерг вуй, цуьнга бен хатта вай ца дезар гойту хӀокху аято вайна. Иштта и ши пайда бели вайна хӀокхунах. ХӀинца кхидӀа хан чекхъяьлла вай. Юха дуьйцур ду вай, Дала мукъ лахь. АллахӀ Дала аьтто бойла.